Kalau ditanya zaman kini aneh tapi nyata, orang Islam yang mengaku dirinya Islam, mengaku beriman kepada Allah, tetapi bulannya sendiri dia tidak kenal dan tidak tahu. Haram pas saja bulannya. Safar. Hari demi hari Allah semakin ridha dua kamu. Dan ketika mengucapkan salam kepada seluruh dan sanak dan disiko, artinya mendoakan pula seluruh dan sanak dan disiko, yang mana salam itu diaminkan oleh seluruh para malaikat langit dan bumi. Kini kau dipandang oleh malaikat ibu-ibu bapak yang hadir, malaikat mengaminkan seluruh niat elok itu malam ini. Apapun niat elok ibu-ibu mendoakan ambo ataupun niat elok ambo mendoakan ibu-ibu. Balik sepakat kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan aku yang telah dijanjikan Allah keselamatan, rahmat dan keberkahan Allah titipkan kepada diri kita di dunia ko sampai ke akhirat. Amin amin. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Ilahi in qabilta taubati wa ghafarta hubati fakrimni bil fahmi wal hijri hatta afaza kulama sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Ilahi akrimni bi husni sauti wa nagamati hatta anna man sami'a qiraati yazdadu rikatan fi qalbihi wa in kana khashiya qalbi. Ilahi akrimni bi rizqil halali warzuqni min haitsu la ahtasib. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram, Al-Mukarram wal Muhtaram, seluruh guru-guru awak yang hadir di kesempatan yang berbahagia kini. Yang mana guru-guru awak tu ibu seluruhnya adalah ibaratkan lampu sebagai penerang bagi kita nambah samu. Kok kalam kita mereka nang kemenerangan. Kau tak tentu dek itu mereka yang akan menunjukkan. Oleh sebab itu, kewajiban bagi kita selaku murid dari guru-guru awak yang telah mengajarkan awak, yang telah mengimamkan awak, atau yang telah mengajak awak kepada kebaikan, atau pemimpin-pemimpin yang berniat baik untuk kebaikan dusun awak, kampung awak, korong awak seluruhnya. Mereka itu adalah ibaratkan lampu dan kita wajib mendoakan mereka seluruhnya. Semoga seluruh mereka dipanjangkan umurnya oleh Allah, diberkahi kehidupan mereka, dilapangkan rezeki mereka, ilmu mereka bertambah-tambah. Amin amin. Ya rabbal alamin. Kemudian yang dihormati seluruh imam khatib, labai pegawai, pemuka-pemuka masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda dan pemudi yang di lingkungan, di dinding, di sungkuit di atau insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Di kesempatan yang berbahagia kini sebagaimana kata pengurus guru wakna membawa tadi kepada Tuan Komodo Ahmad Syarif. Jadi barangkali ibu-ibu, bapak-bapak telah adu nang kenal jambo atau lahdu nang mencari ambo. Kalau nan ibu-ibu bertanya dulu, lahdu mencari ambo atau dulu? Ba abu ni tu? Kini lah. Patang dulu lah. Oh gitu. Lu nak do nan mencari ambo sama dulu lega? Masya Allah. Ambo ibu, ambo setiap petang kami yang rutin. Nah, yang rutin setiap petang kami ambo lewat hari itu. Karena jalan lain ada oleh. Dari Lubuk Aluang
kawin katanya berulak setiap petang kami besok insyaallah melewati. Sebab itu ambo mengajak kepada seluruh masyarakat yang di situ. Kalau dapat di akhir semester besok di tahun-tahun kita mulai hijrah dari situ. Kalau biasa kita membayangkan kepada anak awak pangkat dan jabatan, mulai hari ini kita bercita-cita dan berniat anak awak, cucu awak coba bayangkan kehidupan yang lebih abadi, yaitu kehidupan akhirat. Karena ibu tidak bisa kita ingkari kalau seandainya anak awak sekolah ujung-ujungnya ijazah ujung-ujungnya karajo itu ujung-ujungnya pitih. Tidak bisa kita ingkari. Maka salah satu jalan untuk menyelamatkan diri di akhir zaman kini kedua awak itu adalah di akhir zaman, maka kita masukkan seluruh anak awak, kemenakan awak, cucu awak nang kabisa awak bau arahkan yo ke pondok zaman kini lain. Karena kini awak hiduplah di akhir zaman. Disepakat ibu tu. Mudah-mudahan tahun besok Pondok Pesantren Nurul Yakin Tarbiyah Islamiyah Balai Sebuah banyak muridnya. Amin amin. Ya rabbal alamin. Karena pondokku salah satu syaratnya ibu, pondokku wajib diasramakan. Itu tandanya pondok. Kalau anak awak masuk pondok wajib diasramakan karena nyoka belajar dakwah, nyoka ngulang kaji malam, nyoka salat berjamaah, dilatih rohaniah muslim. Jadi di pondok adanya ibu. Di pondok adanya seperti itu yang bisa mengkaji dan memahami Al-Quran itu hanya di pondok pesantren. Itu insyaallah ibu. Li sepakat ibu sallallahu masuk anak ke pondok ke Liswa. Raguan tu masalahnya anak nak doleng kue. Jauh lah. Nama nadori sepakat tu. Alhamdulillah. Lain dulu. Jadi mudah-mudahan anak awak tadi itu masuk ke pondok dilatih berdakwah, dai dan daiyah. Laki-laki menjadi pendakwah, manusia menjadi pendakwah. Dunia akhirat. Karena kini ibu pendakwah tu jarang gini. Kalau orang yang berjabat, kalau seandainya presiden yang mati, orang yang berpangkat nama mati, bupati, gubernur yang mati, wali korong nama mati, banyak penggantian dan baca rawi. Ya toh. Tapi kalau ulama orang berilmu yang mati, ratusan tahun, ribuan tahun, puluhan tahun baru bisa dicari penggantinya. Itu oleh sebab itu ibu, itu makanya ulama itu sangat dimuliakan. Termasuk ambo, kalau sebelum ambo memuliakan yang lain, bupatinya, wali korongnya, seluruhnya, maka yang pertama ambo muliakan setiap ambo berceramah itu adalah guru-guru dan ulama-ulama awak, karena mereka yang paling berjasa terhadap dunia ini, terhadap awak, makhluk, seluruh yang ada di dunia ini. Ulama itulah bentengnya. InsyaAllah selagi ulama menjalankan amanahnya di permukaan bumi, maka seluruh bala tak pula nikmat-nikmat amdi. Itu janji Allah dulu. Tapi kalau ulama lah mulai ditinggal, nan pai kamu saji itu orang berilmu juga tinggal. Sementara orang-orang jahilnya nak muah kasurau, nak muah kamu saji lah. Kalah tinggal nama ulama tu. Meninggal musaji lah sama je meninggal ulama. Kalau lah tinggal musaji lah tinggal ulama, itu tanda kampung tu kabinaso lah tu. Hijrah lo gitu boleh. Jadi kalau di kampung tu lah mulai musaji nak muah orang maramian lain, surau nak muah orang maramian lain, usahawan bali tanah ditampik nan kemungkin agama diperkuat di situ. Kalau nak kemungkin lain, sebagaimana Nabi Muhammad SAW ketika nyawa dan agama Nabi itu sudah terancam, akhirnya Nabi itu hijrah. Itu kajian malam ini rencana dulu. Oleh sebab itu, ibu yang hadir, masukkanlah anak awak ke pondok selagi anak awak bisa, selagi anak awak mampu. Usahakan
rubah pola pikir mereka, bagaimana kita bisa selamat di kehidupan yang lebih bermanfaat dan lebih bernilai dan lebih berharga, yaitu kehidupan akhirat. Kemudian ibu-ibu, pertama dan terutama sekali, mari sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di kesempatan yang berbahagia ini. Ibu-ibu telah diberi oleh Allah kesempatan melangkahkan kaki, mengayunkan tangan dari rumah masing-masing menuju masjid yang sangat kita cintai ini, Masjid Raya Pitalah. Semoga seluruh kita, kaki nalah kita langkahkan, tangan lah kita ayunkan, seluruhnya bernilai ibadah di sisi Allah, menjadi penyebab dosa-dosa kita diampuni Allah, dan menjadi penyebab seluruh urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seluruh hajat-hajat kita ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Karena begitulah janji Allah, ibu bapak. Selagi kita melangkah menuju kebaikan, Allah tambah 10 kebaikan, Allah tinggikan 10 derajat, dan Allah hapuskan 10 kejahatan, keburukan awak. Yakin tak yakin awak, kalau kita beramal dengan ilmu, nanti ketika orang mulai berpisah dengan jasad awak, diperlihatkan oleh Allah kepada salah satu dua perkara. Ada kalanya melihat surga, ada kalanya melihat neraka. Ketika awak melihat surga, itulah amal kita yang bermanfaat untuk kita di kehidupan yang nanti, yaitunya ketika sakratul maut, nampak lewat surga itu, ibu. Kalau orang mati itu, ibu, orang meninggal, sabalun rohnya lapih dari perut jasad, nampak dia tu, ibu. Ana nampak. Sarugo je, kalau tidak nampak sarugo, neraka nampak. Ini wajib salah je. Itulah yang akan mempermudah atau yang mempersulit. Aduh, orang kau meninggal kau mudah, mbak kau mudah, karena Allah memperlihatkan ke rohnya tadi surga. Tasasak je rohku payi bebo. Tasasak ingin capek. Dek karena ba'an, dek karena apa yang dijanjikan Allah telah diperlihatkan kabarnya. Ada orang yang meninggal tu payah kau meninggal tu bebo. Dek karena ba'an, namuh roh kau manulak roh kau. Tapi sungguh pun sakuek-kuek manulak, tapi baalai aja tibu bilangan sudah tetap rokok dipaso pai kawan. Nan tinggallah tubuh nang kasa, pailah tubuh nang nabinya. Kama pai bebo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kadang-kadang kini ko kan alun taraso le bebo. Awak lai pai ka surau tarihku. Tapi antah ieu tambah kebaikan awak entah indah, antah kece umpu jo ba kami nang pai ka surau. Aduh jo orang itu ibu. Ndak taraso, nek karena beramal tidak dengan ilmu. Tapi kalau orang berilmu beramal, baru melangkah dari rumahnya lah yakin. Yakin, boleh keyakinannya ibu. Apa nanya yakinkan? Bahwa setiap langkah iba bernilai kebaikan 10, dihapuskan keburukannya 10, ditinggikan derajatnya 10, salangkah baru bibu bibu baralangkah tadi pergi ke mereka. Coba itu mereka ke pulang ya. Lemah metuang. Indah supaya jaleh baran nilai wak di mata Allah. Ya. Tapi kalau nak mau metuang, yakin je lah kepada Allah lah. Jangan guyah-guyah, jangan goyang-goyang. Yakin kepada Allah. Jadi kalau yakin kau kuat ibu, jam mampe barulah jago. Jam mampe baru lah jago. Siap-siap pergi ke masjid karena janjian daripada Allah setiap langkah ke masjid. Orang nambarado dalam musaji ibu, ndak digaduh ada setan dah.
Kecuali nyo banana membawa setan tu ke dalam. Banyak membawa setan bebo, orang sedang mengaji di gaduh-gaduh sempiang. Itu nyo banana menjadi setan tu. Tapi kalau nan setan banana bebo, mencari awak sedang mengaji gini gua, nak mau setan tu masuk ke dalam. Setan tu tegak di luar aja. Tapi mohon maaf kalau nan tegak di luar ya. Berang lah gembok. Nah, nyecaliak di luar dulu tu. Namanya nangka bisa nyejapit ke dalam. Nama gelisah-gelisah, duduk nama tidak tenang, nama nan duduknya tidak bernilai ibadah. Nyo duduk ke bebo, duduk dalam musajid ko ikolah kelebihnya cek bebo. Duduk saja dalam musajid seperti gini ko berniat awak i'tikaf. Sambil disertai dengan zikir. Apalagi bertambah lo je mengaji malam gini. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Banyak pahalanya Bibu, banyak pahalanya. Oleh sebab itu, Bibu jangan sampai tergoda oleh setan Bibu. Jangan sampai amuah dimbau oleh setan di luar. Kalau keluar itu tanda dimbaunya Bibu tu. Tapi nama nangke tangan tu tanda permisi tu. Lebih dari Bibu tu. Nama nangke tangan permisi tu. Diizinkan oleh pengurus. Tapi yang mana langsung dia keluar tanda kapur tu diimbau dek kawannya di luar. Jadi hati ibu bapak nak lebih rezeki. Hati kalau pergi keluar bego permisi. Kenapa mau sampaikan ibu? Karena awak sedang berada di majlis yang mulia. Jangan kita rusak majlis kita. Yang seharusnya Allah ampunkan dosa-dosa kita, yang seharusnya kita mendapatkan syafaat Nabi, yang seharusnya kita mendapatkan rahmat Allah, yang seharusnya kita mendapatkan maghfirah Allah, yang seharusnya kita mendapatkan mahabbah Allah. Namun karena kita kurang menjaga adab-adab majlis, akhirnya majlis kita rusak dan kita tidak mendapatkan apa-apa ketika kita berada di dalam masjid Allah ini. Kali dapat amba sampaikan model itu dari ibu. Ibu kan lagi paham jawaban ambu kecil tadi. Lagi, ambu mengecek lah basuh-basuh yang manja lah. Tadi di awal ibu Indonesia sekete, datulah batu-batu kali bahasa ambu gini ya. Kali dapat ada model pulau bisanya. Jadi ya. Yang manja sih kan tak beda. Ibu, kita ungkapkan rasa syukur kita itu ke dalam kalimat hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam kita doakan kepada Allah agar selalu disampaikan kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan melafazkan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita mengaji agak sagete, mari kita bertasbih terlebih dahulu. Semoga majlis kita menjadi majlis yang berkah. Amin amin. Ya rabbal alamin. Subhanallah walhamdulillah wala Subhanallah
walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini berjawab. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bu, artinya ada pesan yang ingin saya sampaikan kepada bapak-bapak dan ibu. Kok tapi dalam sehari semalam awak tidak kurang bertasbih sebanyak 100 kali. Kok dapat ni? Barangkali 1 kali. Boleh siap subuh, ya toh? Boleh siang, boleh sore, atau boleh sambil berjalan. Siap salat subuh, awak menuju pulang, awak baca tasbih 100 kali. Atau dari rumah menuju ke masjid, awak baca tasbih 100 kali. Yang penting sehari semalam awak bertasbih kepada Allah sebanyak 100 kali. Ini nama ibu tu. Jadi ibuku kalau mau sabit langsung bapak dalam itu. Masalahnya lah murah menyabit ibu dibandingkan jo bapak. Ibu keduanya ditanya, "Lei siap apa-apa ibu bertasbih 100 kali sehari semalam do?" Alhamdulillah. Tapi Bu, itu celia surah At-Taubah ayat 36. Yang mana di dalam surat At-Taubah ayat 36 Allah jelaskan bahwa bilangan bulan di sisi Allah itu jumlahnya 12. Inna iddatas syuhur indallah isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh. 12 bulan yang tertulis di dalam kitab Allah yang maha agung, yaitu Lauh Mahfuz. Kemudian pada hari kapan Allah jadikan 12 bulan itu? Pada hari Allah ciptakan langit dan bumi. Pada hari Allah jadikan langit dan bumi, Allah ciptakan 12 bulan. Dan 12 bulan tu ibu, kalau ditanya zaman kini aneh tapi nyata. Orang Islam yang mengaku dirinya Islam, mengaku beriman kepada Allah, tetapi bulannya sendiri dia tidak kenal dan tidak tahu apa saja bulan yang 12 itu. Tapi kalau ibu-ibu nak disiko jo apa-apa nak disiko pemuda dan pemudi, ambo rasul tahu sedolahnya. Cuba kita baca. Muharram, Safar, lah bertikai-tikai bunyi sinana. Allah bertikai-tikai. Siap Ramadan apa lai? Syawal. Siap tu? Zulqa'dah. Siap tu? Zulhijjah. Siap tu? Apa? Muharram lah lebih ya. Siap Zulhijjah tu habis karena Zulhijjah adalah akhir bulan umat Islam. Nah, alhamdulillah jamaah musaji raya pitalah seluruhnya dapat bulan Muharram. Itu tandanya jamaah yang hadir malam kini seluruhnya adalah orang Islam dan mengaku beriman kepada Allah, dan insya Allah selaku umat Nabi diakui oleh Nabi. Amin amin ya rabbal alamin. Kini bertanya kepada bapak ibu lah. Bila awal 1 Muharram? Lah bertiga-tiga. Maghrib bila? Biswa. Tadi. Nan tadi coba tunjuk tangan. Anak biswa. Tak lah.
Indah ikut perlu kita perjelas lebih ibu bapak. Karena banyak orang mengakui pertukaran hari itu jam 2 balik. Itu makanya kalau kita cari gubernur DKI waktu Ahok dulu, kalau lah jam 2 balik doang, itulah berjoget-joget. Ya, lah berjoget-joget. Merayakan tahun, menyambut tahun baru, tapi tahun barunya bukan tahun Hijriah, tapi tahun Masih. Artinya orang mengakui kebanyakan bahwa pertukaran hari itu terjatuh pada jam 12 malam. Kini kau bertanya ke ibu, kita selaku umat Islam mengaku beragama Islam, kapan mulainya hari itu? Awal tahun itu bila mulainya? Maghrib bila? Maghrib tadi. Kuat. Nak mengatakan maghrib tadi kuat. Terbenamnya matahari maghrib tadi, itulah masuk satu Muharram. Jadi kita salat maghrib tadi, salat maghrib hari Rabu atau hari Kamis? Itu salat maghrib tadi itulah hari alas salat maghrib hari Kamis itu tadi itu ibu. Itu tanda kita orang Islam. Kalau orang mengakui pertukaran hari itu jam 2 balik malam, kalau nyampangnya dibuat kalau oleh Allah, tidak bolehnya sembahyang Isya lah lewat daripada jam 2 balik dah. Itu nak boleh sembahyang Isya lewat jam 2 balik, 2 hari lah bertukar. Ya nak? Tapi kalau orang lain berilmu, boleh orang tu sembahyang Isya nyampangnya tadi nak solat Isya, boleh ni solat Isya biko jam 2? Boleh. Boleh ni solat Isya jam 3? Boleh ni solat Isya jam 4? Boleh. Dengan syarat belum terbitnya fajar. Jadi kita selaku umat Islam, awal hari, awal tahun baru kita adalah tadi. Perlu kita rayakan malam ini. Perlu kita bergembira. Bergembira karena apa? Karena janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita jadi dulu. Bakok perlu kita bergembira. Orang yang bergembira itu ibu satu. Orang nanti waktu asar tadi lain membaca doa akhir tahun. Lain membaca surah Al-Ahqa. Bosan yang guru ya. Yang jamaah kalau guru lah telah hebatnya. Tando lai baguru jamaah di siku. Tapi waca lihat ibu di tampek-tampek na lain. Nyo lai tahu kini ko awal tahun. Maghrib kini awal tahun. Tapi ndak ada tentu karaju nang kadi amalan dok. Ndak tentu amalan nan kadi karajuan. Tapi nama hidup majelis taklim di musaji itu atau di musala itu, maka gurunya menyampaikan dari hari-hari kemarin bahwa hari Rabu setelah salat asar kita membaca doa akhir tahun, dan setelah maghribnya kita membaca doa awal tahun. Alhamdulillah. Begitu. Siang adalah membaca tadi, ibu, tidak ada bersuara gini dulu. Siang adalah membaca tadi, dosa nan tahun batang, diampuni Allah. Dosa nan datang, diampuni Allah dengan syarat doa tadi diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena arti doanya itu awak meminta ampun kepada Allah dosa-dosa yang telah berlalu dan diampuni dosa-dosa yang kadang. Kalau diijabah Allah doa awak maghrib atau asar tadi, maka doa dosa-dosa yang tahun lalu diampuni, dosa-dosa yang akan datang telah diampuni pula oleh Allah. Kalau diijabah. Syarat doa diijabah itu ibu adalah yakin kepada Allah bahwa seluruh doa awak pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Biar dulu orang kau mendoa ibu, tapi tidak yakin kepada Allah. Itu makanya dalam berdoa itu ibu, juga dipakaikan adab-adab dalam berdoa. Adab-adab dalam berdoa ibu. Tangan itu juga yang diangkat. Dulu orang berdoa itu dikuat tangannya ibu. Amin, amin, amin. Amin itu fi'il amar tuh ibu. Bapak, perkenankanlah. Kalau dihalus-halusi bahasa amin itu ibu agak kasar sedikit kepada Allah. Secara ilmu alatnya tidak ada masalah ibu, karena itu mengandung doa. Tapi dihalus-halusi agak kasar sedikit bagi orang ilmu, bagi orang tasawuf. Jadi baan tidak kasar itu. Nendak kasarnya ibu apa-apa ditambah dengan ya Allah, ya Allah, amin, ya Allah. Tangan tu yang mana diangkat satantang jo. Sunnahnya seperti itu ibu, sunnah dalam berdoa. Diangkat tangan kaki sekali. Kalau di bawah diangkat bangku, lidah ada. Cuman pun nak muka buat doa itu je masalahnya. Kan itu je masalahnya. Boleh bangkit. Iya boleh bangkit. Tinggi dari bahu. Kalau tinggi lo dari bahu. Kalau tinggi dapat ada. Nampak mana ku paja tu yang mana berharap mana ku jauh. Siapnya bawa dua keluar dari WC, dia teh WC dah dia mencolok. Ya, ibu kalau pergi ke WC baca doa ke masuk WC, cie. Kemudian ketika siap buang air, itu baca doa lah. Membaca doa siap buang air itu berdoa, ya toh. Awak beranjak dari WC turun awak seketik ke bawah atau beranjak bakal sampiang. Dia teh WC itu berdoa, dah dia membaca doa dah. Mangakara juga kalau nanti teh WC itu berdoa, menikmati sajonya. Nikmati nikmatnya ba rasulnya tunang kawan Allah. Nak boleh ada zikir-zikir guys sinan tu dah. Alhamdulillah. Anda boleh gitu dah. Ya dah. Keluar kan, alhamdulillah. Tak boleh tak? Tak boleh. Dalam dia teh WC itu dibuat, tak boleh mengecek-ngecek, tak boleh zikir, tak boleh macam-macam. Yang boleh zikir qalbu, zikir dalam hati. Qalbu ko zikir bibu tak ada. Dan tak boleh dengan lisan. Kok diimbau dia orang lewat dalam WC Niatnya ya, berang lah orang ya. Ada dalamnya niatnya ya. Ada orang nyohan niatnya ya. Lalu dibuka agar-agar lah. Pas dibuka kadang orang disimbuhnya lah. Anda boleh ada ibu. Kalau wak diimbau orang dalam WC wak mandaham. Ada orang dalam. Ada pun sontak kena. Mendaham agak sekali. Buang air benda tu je bebo. Dalam buang air, awak sunat mendaham. Orang yang mendaham waktu buang air itu terhindar dari sakit. Waktu buang air, kan ada orang penyakit kancam batu, gay mah. Penyakit usus, gay. Kalau nyo mendaham waktu buang air, insya Allah menjadi obat bagi ususnya, bagi badannya. Keluar penyakit itu. Tapi kalau nak mendahamnya di waktu buang air, itu nak dapat sunnah, nak dapat pahalanya dah. Ibu jangan yang je di WC itu, mendaham-daham je lah. Nendak boleh balagu-lagu. Lu dia tu dah. Apalagi berselawat-selawat lah. Salatullah. Di WC kalau dia tu nak boleh dah. Jadi balik waktu cerita tadi balik ibu. Kau bagus sampai tiba siku cerita tadi kau. Di mana kaji kau masuk tadi kau? Oh doa tadi ya. Kayaknya payah lah mencari pangkal ya. Oh doa tadi ya. Jadi dalam berdoa tadi itu ibu, tangan kau awak balik dari WC, diangkat tangan tinggi-tinggi. Boleh. Afdalnya lebih tinggi lah. Ya.
Beriku nama calik lo kan ngi step bebo. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu asyhadu anna Muhammadan subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni waj'alni minal as-salihin waj'alni saburan syakura waj'alni azkuruka dzikran katsira wa sabbihuka bukratan wa asila. Agak panjang dan botol pendek. Panjang dah. Ya sebab bongku. Kalau mau baca sadolah tu ibu ke ibu lo nak panjang bego panjang nangku baca doa. Sebab doa aku banyak tambahnya ibu. Nan tadi nan mau baca tadi itu kalau kami di pondok tu namanya syahadat cukup nama tu. Syahadat cukup lengkap di dalamnya. Itu yang panjangnya saya kata. Bahkan lagi dalam kitab yang lain dijaleh nih ibu, siana membaca inna anzalnahu 3 kali setelah berwudu merdeka badannya kasadolahnya. Indak akan disentuh oleh api neraka tu. Semenjak dari ujung rambut sampai kampu kaki, indak akan disentuh oleh api tu. Korang cak dulu. Nama nalun mang biasa walai membaca inna anzalnahu setelah berwudu tolong biasakan. Karena karena itu bisa membuat diri merdeka daripada api neraka. Ini nama ibu tu. Inna anzalnahu tu baca 3 kali. Inna anzalnahu, inna anzalnahu, inna anzalnahu lah tu. Ya betul tu. Tak sudah. Oh tak sudah tu ya. Ada ibu-ibu di sudut tu kecilnya pendek lah tu. Surat inna anzalnahu tu sampai akhir. Dibaca 3 kali. Kalau dah tua kau ibu, yo banyak beramal oleh kemengau lah. Ya nak? Kemengau lah ibu. Sebab ulama-ulama tu ibu, awak caliak suri tauladan, awak jadikan mereka contoh awak. Mereka tu yo banyak beramal. Sehinggunya zahir kemaslahatan kepada dirinya di waktu sakratul maut. Di waktu nyulah meninggal tu nampak yo husnul khatimah. Tentu dipelajari dewa bapak bisanya meninggal seperti ko. Dicaliak dewa waktu itu nyo rajin salat duha, nyo rajin salat tahajud, nyo rajin salat taubat, nyo rajin bau dua, nyo rajin bersedekah, nyo rajin salat berjamaah. Itu nangka kita tiru. Sebab manusia ko ibu sianan ditanya oleh berimannya pasti nak kabeda. Cobalah mau contohkan ibu sadolah nan dirang. Seluruh ibu nan di sikoko leban ye sadolahnya masuk surga ga? Ada apa lagi sadolah tu? Tapi kalau dibawa salat tahajud tiap malam ni talok nak? Dia dah. Tu nak sebenarnya. Jadi ibu surga tu nak mudah ibu. Butuh kekuatan badan untuk berzikir dan beramal. Kadang-kadang baru 2 rakaat salat tahajud badanku lah dibawa latih dari setan. Awak kuat ni bebo. Awak kuatkan saja terus. Awak usahakan terus. Kadang-kadang sarakaat baru Allah Rasulullah malewa-lewa pangana. Nan tadi kusuak di awal dalam salat siap itulah hilang dia rasa kusuak tadi gara-gara kurang ilmu. Tu makul. Jadi balik awak cerita tadi balik ibu, bulan di sisi Allah itu berjumlah 12 bulan yang Allah jadikan pada hari Allah menciptakan langit dan bumi, dan 4 di antaranya adalah bulan haram namanya. Bulan mana namanya? Bulan haram. Bulan haram tu bulan yang tak boleh berperang di sini ibu. Bulan perdamaian. Tidak boleh angkat senjata. Tetapi bila mana mereka yang duluan angkat senjata pada bulan yang dilarang oleh Allah, maka saat itu kita wajib angkat senjata. Namanya mempertahankan diri. Itu ibu. Begitu panggilan Allah di dalam Al-Quranul Karim. Jadi kok dapat kita umat Islam
nan bulan Islam ko bebo iyo kita perketat dari kinilah nyampang kita nan pengurus musaji iyo pana kita buat bulan awak di Kop Suri itu pada tanggal 1 Muharram 1442 Hijriah garis miring 20 bara gini kok 19 Agustus 2020. Nambedo masalah ko bebu mangko kurang hafal de orang Islam. Bulan-bulan Islam itu karena kini baik secara hidup bakorong, hidup ba masyarakat, hidup ba negara. Kop Sure itu tanggalnya tanggal Masehi. Nah, kini ulama na memimpin, orang mengaji na memimpin. Diko membuat sore dibuat di Kop Sure itu bulan Islam. Itu dia. Nama di daluan Hijriah aja Masehi, Hijriah di daluan. Kita biasakan mulai hari ini supaya kita benar-benar hijrah. Kita jadi hijrah bebo. Pengertian hijrah ko minimal ada 3 bebo. Dek karena pergantian bulan Muharram itu salah satu juga merupakan bulan hijrahnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hijrah Nabi daripada Makkah Al-Mukarramah menuju Madinah Al-Munawwarah. Salah satu keagungan bulan Muharram. Hijrah Nabi bebo di bulan Muharram. Kita selaku umat Islam ada memiliki pemahaman 3 minimal. Apa itu yang dikatakan dengan hijrah? Yang pertama, meninggalkan perbuatan. Yang pertama, bebo, meninggalkan perbuatan. Yang kedua, meninggalkan pergaulan. Yang ketiga, berpindah tempat dari satu negeri ke negeri yang lain. Itu caliak bebo. Meninggalkan perbuatan. Lai sepakat kita malam kini hijrah sadolah gini kok. Lai karena kitulah meninggalkan tahun 1441 Hijriah dan kita malam kini resmi telah masuk kepada tahun 1442 Hijriah. Maka panggilan yang pertama adalah mari kita sama-sama hijrah. 1. Meninggalkan perbuatan. Yang pertama Ibu, meninggalkan perbuatan. Di atas dunia beraneka ragam perbuatan manusia. Kau nampak doa? Kan iya Bapak. Bermacam-macam perbuatan manusia di dunia kau. Ada perbuatan yang buruk seperti berjoget-joget, perempuan berjoget-joget, artis di hadapan orang yang bukan muhrimnya, laki-laki berzina, perbuatan yang tercela, perbuatan yang sangat-sangat tercela. Mengambil barang orang lain, perbuatan yang tercela. Itu tinggalkan mulai hari ini. Mulai tahun ini, mulai bulan ini, mulai minggu ini, mulai hari ini, mulai detik ini, kita tinggalkan perbuatan-perbuatan yang bisa membuat Allah murka kepada kita. Jadi sepakat ibu saudara tua. Ada artis di sekolah? Ndak. Ada yang suka membiak barang orang di sekolah? Ndak, tak. Ada yang suka membiak daun kerambi orang sekolah? Daun kerambi kawan, tetangga, are, awak serang lewat, bang, langsung aja deh, diambil kepala itu dihegang.
Tok pe dia api. Lain nak do gini do lai. Alhamdulillah. Lain nak do nama ambiak durian orang juga. Ndak lah dah. Lain nak do nama ambiak udah orang juga. Apa-apa lain nak do nama ambiak rumah orang juga ndak? Ndak. Alhamdulillah. Seluruhnya merupakan perbuatan tercela. Kita umpu dah. Mambiak anak orang lihat dong si kau bebo. Nah, kalau di Periaman ditanya bapak ada nama mambiak anak orang sekolah aja. Kami baligu je. Ikut 20 juta balik dulu buat aja. Ada nan 30 juta, ada nan 100 hameh. Sikau kali ndak dah. Ibu-ibu kalau dapet ke Priaman, mambiak orang Priaman, kadang-kadang mau juga naik. Jadi ibu-ibu kita hijrah, kita tinggalkan perbuatan-perbuatan yang tercela. Mulai tahun ini, bulan ini, minggu ini, hari ini, detik ini kita berniat dan bertekad untuk tidak lagi melakukan perbuatan-perbuatan tercela. Kalau ibu lah berniat malam ini seperti itu, Allah hapuskan dosa sebagaimana doa yang telah kita baca sore maghrib tadi. Ini dapat ibu doa ada ya? Doa tu ni dapat. Cari buku dapatnya. Sama lu tu. Masalahnya doa sekali setahun. Sekali setahun. Namun aja doa akhir tahun, jodoh awal tahun. Nah, doa nama baca tadi. Kuat. Ambos bacakan isi kandungannya ibu. Ya Allah, Engkau zat yang maha abadi, Engkau zat yang maha qadim. Kau ibu kau tadi ya. Ya, ndak usah disiarkan baca, ndak baca di ibu Nah, masuk Arab amba bacaannya. Engkau zat yang maha qadim, Engkau zat yang maha awal. Engkau memiliki kurnia yang maha agung dan kedermawanan Engkau yang meliputi seluruh bumi ini. Ya, seluruh bumi, seluruh langit diliputi oleh kurnia Allah. Ya Allah, hadza amun jadid. Ini adalah tahun yang baru. Itu awal tahun maghrib tadi cuma. Qad aqbala alaina. Sungguh telah berhadap tahun ini ya Allah atas kami. Jadi siapa mendatangi tahun-tahun itu ibu, awak nanti buka tahun itu atau tahun itu nak datang kawat. Tahun itu nak datang kawat. Kok kecilnya? Haza ala qad aqbala alaina. Tahun itu datang ke kawat. Apa nak minta? Kau nak minta tadi maghrib tadi buat. Nas'alukal isma fihi minas syaitonir rajim wa awliyaihi wa dunudihi. Itu yang pertama, meminta kepeliharaan terpelihara pada tahun ini, tahun 1442 Hijriah ini, sampai nanti akhirnya akhir bulannya, bulan Zulhijjah nanti, terlindung, terpelihara daripada setan-setan yang dirajam, tapaliharu daripada aulia-aulia setan, tentara-tentara setan. Itu ibu, terhindar awak. Kebanyak kerancak ibu. Kalau tapaliharu itu ibu daripada setan itu berarti ndak do ibu menciluk lain, ndak do ibu macam-macam lain, nak mau ibu meninggal semayang lain, nak mau ibu melakukan perbuatan-perbuatan yang dicela Allah lain. Karena namanya perbuatan tadi itu adalah setan. Awaklah terpelihara daripada setan itu ibu. Kemudian yang kedua, awak meminta kepada Allah pertolongan untuk melawan nafsu amarah. Aku nang kedua isi doa awak tadi. Nang ketiga isi doa awak tadi, sibuk dengan sesuatu yang menghampirkan diri kepada yang dicintai oleh Allah.
Tiga isi doa awak maghrib tadi bebo. Yang pertama minta terpelihara daripada syaitan, yang kedua minta pertolongan daripada nafsu amarah wa, nang ketiga meminta dakean kepada sesuatu yang menghampirkan diri awak kepada Allah. Sibuk awak dengan sesuatu yang menghampirkan diri awak kepada Allah. Berarti ibu kalau diijabah oleh Allah doa awak maghrib tadi, ibu-ibu mulai disuap sibuk dengan sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Kau ibu sibuk dengan sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Ikut keraja orang-orang yang diijabah doanya maghrib tadi ibu. Pagi nyoba masjid, selesai dia melaksanakan salat isyraq. Bibu, salat isyraq lain bibu ya? Lain. Alhamdulillah. Nama nalun. Silahkan bertanya nanti ke guru awak. Baca caranya salat isyraq tu, bahan niatnya biku. Tanya ke guru awak. Nama nan ragu biku. Apa edahnya salat isyraq tu? Tanya ke guru awak. Selesai salat isyraq, masuk lo waktu salat duha. Di karajuan lo salat duha. Minimal dalam kehidupan awak ke ibu dikerajukan 4 rakaat. Sampai rakaat. Kalau tidak bisa sampai rakaat 6 rakaat kayak kerajuan. Kalau tidak bisa 6 rakaat 8 rakaat sampai 2 balik rakaat paling banyak. Kamangga oleh ibu. Kalau dah tua kau kamangga awak lai. Tentu nang dikerajukan ibadah. Kamangga oleh ibu. Tentu diperbanyak kasurau, diperbanyak kamu saji. Itu nan bisa awak karajono katulah tu boleh bebo. Rugi awak ketika awak lah berumur usia lanjut, tetapi awak lupa dengan kehidupan akhirat, sibuk dengan urusan dunia, sibuk usaha pagi, sibuk usaha sampai sore, sampai tertinggal salat berjamaah, sampai tertinggal ibadah kepada Allah. Berang Allah bibo. Awak bersungguh-sungguh tentang sesuatu yang telah dijamin oleh Allah. Padahal rezeki itulah dijamin oleh Allah. Itu bibo. Jadi oleh sebab itu kita rubah pola hidup kita. Kita hijrah mulai hari ini. Kita sibukkan ibadah kita kepada Allah. Kita mulai untuk selalu berpikir tentang akhirat. Itu namanya kita hijrah. Dengan tekad dan niat yang kuat, malam ini kita bertekad untuk lebih mendahulukan urusan akhirat ketimbang urusan dunia. Yang kedua, Ibu, meninggalkan pergaulan. Orang hijrah, Ibu, orang kalau benar-benar hijrah kepada Allah, pasti dia akan meninggalkan pergaulan dengan orang-orang yang tidak mendekatkan dirinya kepada Allah. Ibu, ibu akan benar-benar hijrah di mata Allah. Ibu akan benar-benar dianggap hijrah oleh Allah ketika ibu mulai malam ini sampai seterusnya berhati-hati dalam memilih teman. Hati-hati lah ibu. Caliak mana kawan kau? Kalau suku pagunjangnya ketika bersebut salam senyum manis kayaknya olah tu. Jadilah wala mota tambah garangnya cie dewa alah dua dia nyampe koto. Ibarat api dia ke bensin. Jadi kalau ibu hijrah, benar-benar hijrah malam ini sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah SAW, maka kita tinggalkan sesuatu yang akan merusak agama awak. Iya toh? Hati-hati dalam memilih kawan, Ibu. Kalau dapat kawan pun rajin mengaji, sehinggonya lupa wak dingiknya. Kamu saji mana? Orang wirid kini ni gara-gara inyo rajin ke surau. Tapi kalau orang hendak ke surau, awak lupa inyo indak lo takana. Inyo indak takana dia awak lah lupa pula. Dek karena wak bakawan jo orang hendak ke surau. Hati-hati Ibu. Jadi hati-hati gitu dalam memilih kawan. Untuk melihat seseorang, lihatlah temannya. Dengan siapa dia berteman.
dengan siapa kerabat yang paling dekat dengan dia, siapa teman yang paling dekat dengan dia, itulah dirinya. Bila dia dekat kerabat dengan orang yang tidak becus, itu pertanda dirinya pun juga tidak becus. Ibu. Oleh sebab itu, hijrah yang kedua adalah meninggalkan pergaulan-pergaulan yang akan merusak agama awak, yang tidak meningkatkan ibadah awak kepada Allah. Kata orang ibu, dalam sering kita ibu baca, bakawan je orang menggalih minyak, awak kena minyak pula seketik-seketik. Bakawan je orang membakar basi, kena lantiang lo seketik-seketik. Begitulah ibu. Jadi kalau bakawan orang elok lo, kalau bawa bakawan orang nan kurang elok, maka awak menjadi kurang elok. Atau kita bakawan orang tidak sembahyang, maka kita malih lo beribadah dia. Kalau kita rajin bakawan ungku-ungku, kita kawanan ungku awak di surau tarawih, kita kawanan buya awak di surau tarawih, kita kawanan buya awak mengaji tarawih, tandonya kita lah dakik kasurau. Karena benteng tu ibu, benteng ko tigonya ibu. Kalau kita ingin selamat daripada setan, ingin selamat daripada hal-hal yang membuat awak cilaku di dunia juga akhirat ibu. Yang pertama, pai ke masjid tahu. Dakik ke masjid. Nang kedua, zikir kepada Allah. Nang ketiga, baca Al-Quran. Nang tiga ko kalau di karajuan ibu nang tiga ko sering ke masjid, membaca Al-Quran, zikir kepada Allah, Allah di kerajuan dan tiga gua selamat awak dunia, selamat awak di akhirat. Boleh gua. Cobalah di kerajuan. Kalau awak pergi ke masjid, otomatis awak lah dapat ilmu. Karena ulama tu di masjid. Iya tak? Ulama tu di masjid, dia mengaji, dua-duanya baca kitab, you banyak baca kitab tu. Al-Quran tu you banyak pahami elok. Nyo pahami Al-Quran, nyo baca Al-Quran, nyo caliak terjemahannya, dapat dia ilmu. Nabi itu mangkonyo ditinggikan Allah, dimuliakan Allah, ibu. Salah satu cara Allah untuk melindungi dirinya. Caliak ibu. Nabi waktu lahir disusukan oleh orang yang bukan ibu kandungnya. Siapa namanya? Halimah Sa'diyah. Ya. Ketika Halimah meninggal, Nabi diasuh oleh kakeknya yang bernama Abdul Muttalib. Setelah kakeknya meninggal, dia diasuh oleh pamannya yang hidup sederhana, yang jauh berbeda dengan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib seorang gubernur yang kaya raya, sementara pamannya Abu Talib hanyalah orang-orang biasa. Begitu perjalanan kehidupan Nabi. Ibu, hijrah. Ibu-ibu kau dapat seperti itu lo yo bana hijrah lo kehidupan awak kau ibu. Hijrah awak kepada ulama. Allah ada bersebut ulama. Awak hijrah lo kemari jelai, hijrah lo kemari sampai awak mati, awak tetap hijrah. Selalu berpindah dari kekurangan tarawih. Dapat 2 pindah ke 5, dapat 5 pindah ke 6, dapat 6 pindah ke 7. Jadi kurangan patang dapat 5. Kini tinggal 2 lah. Batu tu hijrah nama tu tidak. Mundur nama dia. Patang ditunjuknya dungku 2. Dapat patang. Ndek kaji ko nak bamalan. Tinggal je lah. Alasan minggu lah nak ke surau. Ditanya lah dungku. Ndak lo tajawab lah. Patang aku siap menyampaikan baru kepada seluruh jamaah. Kita mengaji fikih tentang salam, yang salam adalah rukun dalam salat. Yo tu ibu, yo tu pak. Salam adalah rukun dalam, yang salam pertama itu rukun. Bila tidak dilakukan maka salat menjadi batal. Allah diajarnya dia uku. Baso membaca salam tu ketika imam lah selesai membaca salam yang kedua. Lah selesai imam membaca salam yang kedua, baru jamaah membaca salam yang pertama. Ndeklah lama nak ke surau,
imam baru maca salam baru nyolah nyuriang lo. Assalamualaikum warahmatullahi. Nyuriang so. Assalamualaikum warahmatullahi. Libat tu itu ibu. Ndak salah namanya. Dek karena apa? Dek karena indak dakek jo buya, indak dakek jo ku, indak dakek jo ustaz. Itu masalahnya. Ibu-ibu biasanya kalau membaca salat berjamaah tu laiba dahuluan imam dulu. Bila awak membaca salam, setelah imam membaca salam yang kedua. Salam pertama barulah Allah bairiangan. Laisa salatnya tu. Laisa salatnya tu. Tapi indak dapat sunnah. Yang sunnahnya ibu salam jamaah itu setelah imam membaca salam yang kedua. Itu jadi masalah ibu. Biko jangan ibu keluar dari situ nampak orang. Kau capek nak sembahyang bayari jangan imam salat ndak sah sembahyang kau kodok. Jangan capek tu uku tadi surau saja. Nyemotan belakang kece uku sembahyangnya tetap sah tapi indah dapat pahala sunnah. Tetapi kalau di dahuluan imam, di dahuluan ya gua. Imam belum salam lah. Nyula dulu salam. Alisa salatnya tu. Tu yo indah tu dah. Indah sah tu. Perkara fikih ko paralu zaman kini diulang-ulangan dia ungku dia buya-buya dia ustaz-ustaz di surau. Dia kiai-kiai di surau. Ba itu. Yo tadi kok. Dek karano kita caliak di lapangan. Di masumbayang dicaliak dewa. Banyak yang keliru ibu. Ba contoh kelirunya. Indu-indua dalam sembayang. Kaki ko nampak. Mungkin dek kin sarung pendek kau ya. Kin sarung pendek. Jadi ketika duduk nampak kaki. Apa-apa kin sarungnya pendek lo nampak lo kakinya. Nan ibu-ibu nampak lo kakinya. Nan salat apa-apa sah. Yang salat ibu-ibu tidak sah ibu-ibu. Jadi ibu-ibu anduan-anduan bo ya toh. Bako ibu-ibunya nak cok. Masalahnya masalah ko banyak dapat di dua. Rambut dia nampak tu dah. Kami laki-laki lewat dia. Kau tentunya ibu-ibu ya. Kami laki-laki kalau nampak rambut dalam sembahyang sah. Sah salat kami. Kalau di dua, tu mangko di dua ko gacok lembo seketek kan apa ada. Yo kok berang lo berapa kok kami ya lembo dari kubale. Nampak yang banyak masuk neraka bos ya. Tu mangko di dua yo coba lembo. Tapi nampak yang banyak kamu sadik. Ini dua lah yang baca tu kan. Bapak ini nak ada bapak boleh. Ya. Jadi ibu, iko perlu kita perhatikan ibu. Apa? Ibu kalau sembahyang hati-hati dengan kaki. Hati-hati dengan rambut, hati-hati dengan kaniang. Ibu. Kaniang ko kalau talampuk ketampi sujud awak tak sah sembahyang. Talampuk mencukam anu ka kemko anu moga. Buat lakuang ya. Anak sah sembahyang ada. Talampuk lo kate. Nak lo sah dah. Nampak tu orang buat. Kau nanti sabit dia buya. Iko sebenarnya ingin apa sampai ni. Jadi ibu untuk level aman, ya dah. Untuk level aman, masalah kaki tadi, kok dapet, ia pakai kau kaki sembayang ni. Kok kau dapet, ia pakai cek buya tadi tu. Kami, nak tu nampak kaki dah. Tapi kalau tidak ditutui kaki, waspada awak, khawatir awak, kok nampak kaki sembayang indak sah. Kalau indak sah sembayang awak, indak dapat kunci serbu awak. Kalau indak dapat kunci serbu, ba'a puluh ke masuk serbu. Ya.
Kelakuan yang dua ke depan, boleh. Ya. Atau tutup kan yang depan. Ah ya. Tu kecik buya tu. Temannya cek itu bila kelakuan itu. Ya, tak tutup kan yang kuat. Dia kelakuan. Ah, tak sah solat waktu ibu. Ya tadi ibu ya dah. Masalahnya bos sembahyang di luar. Ya jengkoko lah kejadiannya. Nampak dah di luar serang sembahyang. Tercandiak dah di luar. Nampak kaki dah. Mencubun kaki keluar. Kakinya mencubun keluar. Ah? Mencibuk engku tu nak ada mencibuk tercandiak mana ni ya. Awak mencandiak nampak kaki ya subhanallah. Ada roleh. Ia nak bisa dewa itunya. Ketika saran ceramah dibahas, ketika saran mengaji dibaca juga. Ya. Sebab awak mengaji kau kan ba'a amal orang nang kebatambah. Ba'a orang yang tak beramal kabar beramal. Ya tebebo. Orang nan malis sembayang menjadi rajin sembayang. Orang nan Sudah muka. ya. Jadi balik awak cerita tadi balik bebo. Ya dah. Hijrah meninggalkan pergaulan-pergaulan yang tidak mendekatkan diri kepada Allah. Yang ketiga bebo dan hijrah ke bebo. Yang hijrah ke yang ketiga adalah berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Sebagaimana hijrahnya Abdurrahman bin Auf, seorang sahabat Rasulullah yang termasuk as-sabiqunal awwalun, sahabat Rasulullah yang pertama kali masuk ke dalam Islam, tergolong kepada as-sabiqunal awwalun. Beliau hidup di Makkah dengan penuh kemewahan, dengan penuh kekayaan harta yang berlimpah ruah. Tetapi ketika agama beliau, nyawa beliau sudah mulai terancam, keimanan beliau sudah mulai rusak, akan dirusak oleh kafir Quraisy, akhirnya beliau berniat untuk hijrah ke Madinah, ke Yasrib, Madinah Al-Munawwarah. Li kenal ibu Jo Abdurrahman bin Auf benda. Apa-apa li kenal? Jo Abdurrahman bin Auf ikut perlu kita teladani ibu, perlu kita contoh dan perlu kita amalkan ba'a kehidupan beliau. Beliau seorang kaya raya, tetapi ketika beliau ingin hijrah menyelamatkan keimanan, diancam oleh kafir Quraisy. Apa ancaman kafir Quraisy? Wahai Abdurrahman bin Auf, kalau engkau ingin hijrah ke Madinah, engkau harus tinggalkan seluruh harta-harta engkau. Itu kata kafir Quraisy. Tetapi bila mana engkau tetap di Makkah, silahkan engkau hidup dengan harta engkau yang berlimpah ruah ini. Apa yang diambil oleh Abdurrahman bin Auf waktu itu? Dia lebih memilih untuk hijrah ke Madinah, ditinggalkan harta-hartanya, ditinggalkan istri dan anaknya, karena anaknya tidak mau untuk hijrah. Maka Abdurrahman bin Auf berangkat sendiri dengan iman yang ada dalam diri beliau. Hanya Allah yang menjadi penolong bagi beliau dalam perjalanan hijrah beliau. Tinggal seluruh harta kekayaannya di Makkah Al-Mukarramah. Di Makkah. Karena diancam oleh kafir Quraisy. Ketika sudah sampai di Madinah, ada namanya muhajirin, orang Makkah yang hijrah ke Madinah. Ada namanya kaum Ansor, ada namanya kaum muhajirin. Kaum Ansor iaitunya kaum Madinah yang dipersaudarakan oleh Rasulullah kepada kaum muhajirin. Ketika itu Ibu dipertemankanlah, dipersaudarakanlah Abdurrahman bin Auf dengan seseorang yang paling kaya raya di Madinah waktu itu. Dipersaudarakan sama Ibu. Sehinggonya dek orang nang kayu tadi Ibu, wahai Abdurrahman, ambo punya istri 2. Cie ambo carayan untuk engkau. Dan harta ambo nan banyak kau,
ambo bagi dua, setengah ambo sarahkan kepada engkau. Abdurrahman bin Auf sangat menghormati niat baik daripada orang yang kaya di Madinah tersebut. Akan tetapi Abdurrahman bin Auf hanya meminta satu kepada orang yang kaya tadi, bukan minta harta, bukan minta istri. Abdurrahman hanya minta satu, tunjukkan kepadaku jalan menuju kepada pasar. Nah, itu cie dulu. Kalau ibu kini awak sarang kayu rayo, ditunjuan dia giah di orang, harta banyak, tak sasak menerima tu indah. Bu, tak sasak menerima tu indah. Iyalah. Kalau bapak dia giah orang istri cik wah, tak sasak menerima. Ndak. Ndak lah ya. Sama jo Abdurrahman bin Auf tadi. Abdurrahman bin Auf tu seorang yang cantik, kaya lah, banyak harta lah, ditawarkan harta yang banyak dan istri yang cantik, beliau tidak mau menerima, bukan menolak, tetapi beliau lebih memilih berdiri di atas pundak sendiri. Akhirnya pailahnya ke pasar. Tiba di pasar, dia diberi oleh Allah kemudian Abdurrahman apa yang disentuh menjadi emas. Karena dia sudah meninggalkan dunia, tidak peduli dengan dunia. Akhirnya dunia mengikutnya. Itu kunci dalam kehidupan ibu, pemuda dan pemudi. Kalau kita semakin sibuk mengejar dunia, dunia akan lari. Tetapi ketika kita sibuk mengejar akhirat, maka dunia akan mengikut. Itu contoh ibu. Ambo bahasa pulah lama dapat demo ibu. Mulai di pondok dulu dah dapat demo bahasa. Bahasa nak dapat demo. Kalau dunia dikajar, akhirat tinggal. Tapi kalau akhirat dikajar, dunia menuri. Dah lama dapat demo. Ya. Tapi sampai kini buat mulai beraja. Mulai dia jajah, mulai dari kini. Awak komitmen dengan prinsip hidup awak seorang-seorang. Ya. Di ma awak didudukkan Allah, istiqomah awak di sini. Selagi di ma awak didudukkan tadi, kalau awak masih didudukkan oleh Allah sebagai pendakwah hari ini, usahakan. Selagi tidak ada halangan dan rintangan, berarti Allah reda di situ ibu. Ibu manga karajo kini. Selagi nak menghalangi kepada Allah, berarti Allah reda di situ, jangan pindah-pindah. Lah ibu. Apa-apa menentu pula. Manga kini kau didudukkan Allah. Awak kini menjadi orang paladang. Dengan baladang kau awak bertambah dakik kepada Allah. Taruhan tu, jangan ditinggal. Ya toh? Ditaruhan tu, jangan diubah. Biko diubah, biko takwi awak dengan wa ubah tadi, bertambah sangsara awak biko. Nyo tanda Allah reda dalam suatu perkara tu ibu, awak dakik je Allah, itu tandanya. Contoh ambo kini ibu ambo kalau segi dunianya ambo sarjana. Sarjana S2, tamat 2017 MPD. Dipikir-pikir kece orang, bako nak jadi dosen ungku. Sebab awak sampai kini masih berpikir, awak masih nyaman dengan apa dan awak karajokan. Awak nyaman dengan mulang kaji, awak nyaman majan kitab, awak ibadah awak lagi terjaga dengan posisi awak kini gua. Maka awak memiliki prinsip, berarti Allah reda di sini. Andai kata awak pilih dengan sesuatu yang sesuatu tu belum tahu diredai Allah atau tidak, awak pindah, awak tinggal nalah doa awak, akhirnya biko kok nyampang, biko ditakdirkan Allah awak lulus menjadi dosen biko. Mulai dosen lah sibuk ini kemudian kasih ke bawah nak anggota awak mudo nak gaji banyak lo nak cari awak. Kena, ungku mudo rumah. Kau takut. Ada kewaspadaan di sini. Maka ambo sampai kini masih konsisten ibu, masih istiqomah dengan aku dan adu di awak. Ya. Iko ada pesan di siku ibu.
Ketika makam yang di situ masih membuat kamu dekat dengan Allah, maka teruskan. Jangan dian-dian. Taruhan bebo. Tapi bila di sesuatu itu tidak membuat dirimu dekat dengan Allah, usaha yang kamu kerjakan tadi, dengan bertani, dengan berladang, dengan ikut kemari, awak bertambah jauh daripada Allah, rubah posisi awak, tinggalkan itu. Itu bebo. Berarti Allah tak reda awak syukur mah. Malih awak ikut Allah mah. Sembayang nak muai ikut sibuk kan. Akhirnya berarti Allah tidak reda. Tapi Allah buat awak dengan usaha awak tadi, dengan berladang awak tetap salat duha 2 rakaat. Sampai waktu awak tetap salat duha. Sampai waktu apapun jabatan awak, bidan, dokter, pengusaha, kalau datang waktu panggilan salat zuhur, awak pergi salat zuhur. Kau tanduk Allah ridha. Lanjutkan usaha itu. Lanjutkan posisi. Ya tu ibu. Lah. Ibu siko ada nama buat peyek kan nak? Iya. Membawa peyek? Lailah. Siko saya. Ketika ibu membuat peyek tadi itu tetap zikir kepada Allah, tetap beribadah kepada Allah, berarti Allah reda. Lanjutkan sampai mati itu. Iya. Semakin lama mengacau doa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Bertambah lama zikir awak, tanduk Allah reda di sini dulu. Jangan ditinggal-tinggal. Tarih lah. Ndak lo taruh tarih dah. Sampai di mata lo lah. Nampak tiang Allah reda kawan. Itu ibu. Yang penting Allah reda. Jadi pada dasarnya ibu, apapun karajawa, apapun usaha awak, ndak tu dilarang di Allah. Nan dilarang di Allah, katikolah jadi dosen, lupa kepada Allah, kena berang Allah. Katikolah baladang, lupa kepada Allah. Di sini Allah berangnya. Jadi apapun karajawa, selagi awak ingat kepada Allah, selagi ibadah awak kepada Allah tidak terganggu, maka di situ Allah reda. Tidak ada masalah ke ibu. Ya kadang-kadang orang kan ada menghina-hina suatu karajo. Jadi dosen tu nak rancak loh, menjadi pengusaha tu nak rancak loh, menjadi hukum tu nak rancak loh. Aku hukum tu duduk-duduk suraunya. Di mawak dibuat tu Allah nang kasanang, di sini awak dibuat. Ya tu ibu. Jadi dosen tu mangko dapat ridha Allah jadi dosen awak. Menjadi guru tu mangko dapat ridha Allah menjadi guru awak. Itu dulu. Insyaallah. Jadi itu 3 hijrah tu ibu. Yang pertama tadi meninggalkan perbuatan, yang kedua meninggalkan pergaulan, yang ketiga berpindah. Bila mana di suatu negeri tidak memungkinkan lagi untuk menjaga iman awak, maka awak segera diwajibkan awak untuk pindah. Kemudian dalam peristiwa hijrah ibu, di masa Nabi ketika dikapung oleh kafir Quraisy, Nabi akan melaksanakan hijrah. Pada malam itu Allah memerintahkan Nabi untuk hijrah. Bersama Nabi waktu itu ada Sayyidina Ali. Di cibuan di kafir Quraisy, aduh Nabi di tempat kedua. Dicaliak lo di Ali kedua, kafir Quraisy sedang mengepung rumah Nabi. Maka Nabi bertanya kepada Sayyidina Ali, wahai Ali, maukah engkau menggantikan aku di tempat tidur? Apa tujuannya ya Rasulullah? Kata Nabi, supaya ketika aku berangkat nanti, orang kafir Quraisy akan mengintip di lubang-lubang rumah Nabi itu, ibu. Kalau rumah kini tidak bisa menjibuat enak. Kalau rumah Nabi itu bu bisa dicari. Ada lubang ketek. Kalau rumah orang kini gagak-gagak. Kalau rumah Nabi sederhana. Tidak nampak Nabi. Jadi
Jawapan Sayyidina Ali kata tu ibu, menggantian ambo di tampe tidue karena ambo ka dibunuh de kafir Quraisy. Jawapan Nabi, jawapan Sayyidina Ali. Siap ya Rasulullah. Siap. Beritu ibu, ndak ada ragu-ragu Sayyidina Ali kata itu dah. Kalau ibu disuruh menggantian orang yang ka dibunuh tampe tidue ba kira-kira. Andi nomo do. Lah jalehnya ka dibunuh orang wala menggantian. Ya. Iya tu ibu. Andi itu tidak. Jadi orang yang digantiannya ibu. Kalau nak dibunuh tu ulama, siap mati membela ulama. Ibu. Hari ini ulama banyak didiskriminalisasi. Hari ini ulama banyak yang diancam. Zaman Sontoloyo gini ibu. Ini tentu ibu Sontoloyo. Namun tidak tentu ibu orang. Zaman kacau balau. Labat pendek-pendeknya gini ibu. Hah? Zaman edan. Itu zamannya gini ibu. Ya, ibu takut je corona. Ndak, itu yo doh. Apa-apa takut je corona. Ndak, itu yo. Ndak ada pakai masker je lah ada ya. Tolong melanggar. Lah melanggar. Kami bukan ndak pakai masker engkau. Seluruh kami kau pakai masker serolah kau. Ma masker kau. Masker kami gaib kau. Mati yo. La ilaha baca cik lo. La ilaha illallah. Tu masker awak. Dua. Kemudian ada tambahan jenis ibu. Kalau ibu pagi-pagi baca doa kau. Nan musibah kau ibu, nan bala seperti kini kau. Corona kau lu mangale kau ibu. Di masa Nabi dulu lebih parah daripada ikola. Lebih parah daripada ikola ibu. Ya. Tetapi di masa Nabi lebih parah daripada kau. Umat diajak berzikir seluruhnya. Umat diajak untuk mengingat kepada Allah dalam situasi kondisi apapun. Tetap berzikir kepada Allah. Karena Allah lah pelindung yang paling utama. Anan diajarkan di Nabi benteng itu ibu. Baca bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Tampungan tangan ibu. Apa-apa tampung lo tangan. Mudah-mudahan Allah pelihara kita malam ini sampai kita mati. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillazi la yaduru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yaduru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yaduru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Tiupkan ke tangan ibu. Usapkan kepada seluruh kening-kening awak sampai badan awak sarolah ibu. Sampai sarolahnya. Sampai kampu kaki. Kampu kaki jauh. Itu ibu. Baca 3 kali. Ajarkan kepada anak, ajarkan kepada cucu, ajarkan kepada karib kerabat awak sarolah ibu. Jangan ditinggal-tinggal. Pagi 3 kali, sore 3 kali. Itulah awak sama awak tu jangan ditawar jalan. Kau sekali bangku, sekali merekrut dah. Nombor 3 kalinya. Alun dah pek lah. Tanya ke buya be kau.
wirid pagi tu. Kalau dibaca itu ibu, selamat awak dari pagi sampai sore. Dibaca lo sore, selamat lo sampai pagi. Dijamin oleh Allah. Tak boleh jamin oleh ibu. Allah yang menjamin. Ada seseorang bercerita kamu ibu. Ambo dulu pernah menuntut ilmu di Jakarta. Supaya ambo nak kena pisau dulu. Disuruh ambo bersedekah samih barang. Doa na samih barang tu. Allah muagian doa samih barang wa. Doa na nyuagian kamu ko. Itulah. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Samih barang ibu. Ibu barang ya? Ibu galak je lah tu. Senyum je kamu Allah tu. Allah tu. Nak berangnya macam remah lah tu. Ya alhamdulillah tu. Orang tadi sampai barang ni minta ibu tu doa dia kia. Kalau dia tak orang tujuh pisau main dah pisau tu kawak. Kalau tak awak nak pisau tu minda awak minda. Bisa gitu. Pasarah lah nan jalih nak kena pisau. Kan itu nak perlu dawaknya. Ya nak. Awak kadang-kadang kan mati karancak lo kadang-kadang ibu. Ala jaleh nampak kata cang kacau. Memang kuih kaji ko pijak, capiak nanya. Inya wak sarama jalan tadi ko ku nyabi nak kakanai-kanai jo barang-barang tajam do. Kalau dah dibaca bismillahirrahmanirrahim nampak cang kacau dilindih dia nya. Capiak. Nak mangkui doa ku dewak. Bukan doa nak mangkui. Allah memperlihatkan matuak ke batang kacau tadi. Itulah mangkui do. Itulah mangkui do. Dinda, anda buatlah dicadiak. Naman membuat matu menceliak batang kacau tadi kan Allah tu. Allah nak menggerakkan matu ke batang kacau wak lindi je. Alah, pasal bila doa aku nak mangkui. Alah, ya lapannya lo ya. Nak mangkui doa aku tu tadi. Ya tadi ibu. Jadi ibu kalau ingin selamat, terhindar dari musibah-musibah dan membahayakan ke diri awak, ke badan awak, ke jasad awak, baca doa 3 kali pagi, 3 kali sore. Kanak awak baca ada tu. Ada awak para nak baca anak awak. Bismillahirrahmanirrahim. Maka tunjuk mandi je dia. Awak memandiannya den dua. Ada den dua mandi anak ini lagu anda. Kini ndak dulu lah iya. Kini mandi cucu ya lah. Nan calon-calon kali ada doa. Nan calon-calon ke orang nak kali ada doa. Waktu memandian anak atau memandian cucu, kau baca doanya. Bismillah. Waktu memberi badan itu Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis sama'i wa huwas samiul. Doa. Insyaallah anak tadi terbentengi. Nak dua anak kesurupan, nak dua anak kesurupan. Apa anak kau sehat-sehat ke? Anakmu kesurupan tarikh dia. Anak boko mangko nak do kesurupan wakatunya kakalalu ambo ambuihan kenyo bismillahirrahmanirrahim sekali. Jago lalu lambo ambuih lo katu mandi lambo ambuih lo. Banyak setan kena suat. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul. Lalape. Dua lalape. Menjalih mana lah? Ambo sabian maknanya limong apa? Lain. Wah, aku buat. Ya. Di Bismillah dengan nama Allah. Bismillah tu buat lah mengontak ke batin awak tu ibu. Kokal buah awak. Kau bawa. Bo. Bismillah. Lah mengontak kepada itu. Bismillahirrahmanirrahim. Lah mengontak kepada itu juga. Ya. Di lidah zahirnya nampak kata nyo di dalam ibu. Beritulah kaji ibu. Jaleh dewat sia nampak kata tadi. Dalam salat pun seperti itu ibu. Mampu khusyuk dalam salat. Jaleh dewa kama tak luaknya sifat-sifat nan tadi. Sehinggunya jaleh dewa dalam
salat tadi ibu. Kalau tidak jaleh dewa kaji dalam salat, itu mangkunya dalam salat itu takana kambiang, takana kabau, udah wak lu makan, pitih lah boleh dicari, boleh dalam sembahyang tu masebuknya. Tadi ke sembahyang dicari pisau, nggak masebuk lah. Dalam sembahyang, dia lemari tak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iyo mah, itu lemari tak. Bisa ada setan mengadu hak dalam sembahyang. Gue cari. Supaya setan pun tak mengadu hak dalam salat, salah satunya zikirnya bebo. Rajin melatih kalbu aku zikir bebo. Nak do salah itu kaji dari bebo. Kalbu aku zikir hati ku yang perlu dilatih dulu. Walaupun kaji setinggi langit, ya dah. Walaupun ilmu banyak, tapi kalau kalbunya tidak nyambung dengan Allah, nonsen seluruhnya. Ngawur sembahyang bebo. Ilmu hanya tinggal di lidah. Kunci 3 buat. Ilmu tadi harus larinya ke mana? Ke kalbu bebo. Kalbu ku zikir dulu. Dalam salat tu jaleh. Sian dingin dalam salat tu jaleh bebo. Ndak lapih dari itu tu dah. Allahu Akbar. Lah tinggal alam tu lah naik kepada orang yang menjadikan alam. Lah tinggal alam, lah naik kepada orang yang menjadikan alam. Tu kaji dulu. Supaya awak khusyuk dalam salat. Mengerti lo makna tu bebo. Kini kan nak payah baraja bebo. Bali buku perlengkapan salat. Ibu-ibu biasanya nak ada buku perlengkapan salat. Di Bali buku perlengkapan salat kamu saji. Kamu saji Bali mah do ya. Di Bali ke Bukit Tinggi, Bali buku perlengkapan salat, Pak, lah dia cek itu dibaca dewan. Doa-doa nak baca dalam salat tu dipahami maknanya di luar salat. Ya dah. Tu cara ibu. Paham awak jom maknanya. Doa dua antara dua sujud apa? Rabbi ghfirli. Apa nanti ibu baca biasanya? Rabbi ghfirli. Ajalih maknanya itu. Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. Doa tu ibu, kasih awak minta tu kepada zat yang bernama Allah. Tu mangko nak putih Allah ni itu ibu. Tu mangko semenjak takbir diangkat tu ibu nak putih Allah tu ni dia. Tarwih ni ibu. Tarwih. Iko baru diangkat takbir baru. Tapi balik wah. Baru diangkat takbir baru. Takana kami balik. Kambiang barana. Kambiang barana. Jadi cara ibu. Nalah berlalu biarlah berlalu. Ya tak? Yang terpenting hari ini, hikmah kita hidup sampai hari ini adalah Allah masih memberikan kesempatan kepada awak untuk memperbaiki diri awak dan amal awak. Mulai hari ini ibu bertekad baraja. Jangan putih-putih baraja sampai mati. Kalau ibu berhenti baraja mulai hari ini, ibu berhenti menjadi umat Nabi. Karena umat Nabi itu sampai mati baraja. Ambo kalau ditanya orang tu angku, bahas supaya jangan keluar dari umat Nabi, baraja sampai mati. Karena Nabi ku menyuruh talabul ilmi minal mahdi sampai kalian lahat baraja kok. Hanya nak baraja sampai mati dah. Lima Nabi dah. Jawablah. Hendak. Jadi nan umat Nabi ku sampai mati baraja. Itu tanda umat Nabi. Jadi nak do cerita berhenti mengaji, nak do cerita sampai mati. Nak do cerita berhenti mengaji dia ibu. Ni nak muah tau, sepakat? Alhamdulillah. Nah, jadi baca terus supaya khusyuk dalam salat baraja. Bali buku yang berkaitan dengan salat ibu. Bali buku masalah zikir. Ndak tentu dia bertanya ke guru. Nyo kunci ilmu ibu. Bertanya ke guru pun ibu. Kalau lah bertanya ke guru, tu tanda ilmu kaji grafik.
kulah cok mana bunyi lonceng di tadi ya. Lah nyuruh bos sudah na. Raja marari bebo. Oi, raja 10 ah. Awak rencana sampai jam berapa tadi kau? Sampai jam berapa? Oh, tuh. Jadi bebo apa doa nanti baca ambo tutui je ke buah. Tadi doa tangka corona lah tadi je lah. Ya tak? Doa tangka corona. Kini ko dicaliak dawat Nabi lah. Nabi waktu keluar dari rumah tu bebo. Masa rumah dikapung oleh kafir Quraisy. Mulai dari bala tentara yang paling tangguh, tentara-tentara yang paling kuat waktu itu, disuruh seluruhnya mengepung Nabi. Nabi akan dibunuh. Tapi kenapa Nabi bisa lewat? Bisa Nabi lolos dari kepungan mereka. Ada doa dari baca di Nabi ibu. Wa ja'alna min baini aydihim saddaw wa min qalbihim saddam fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Itu doa Nabi. Kalau dijadikan doa ibu, Allahumma ja'alna min baini aydihim. Ibu, kalau basobo awak kalau di sinan jalan lain tak ada tentu dewa dah. Ya dah. Nak tentu dewa jalan lain, jalan satu-satunya kok ikonya. Tak ada jalan lain dolai. Maka awak harus lewat di sinan. Kalau nak ngerti. Doa. Allahumma ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddam fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Kami jadikan antara hadapan mereka tertutup. Sadda. Dari belakang mereka tutup. Tak tutup mata usadolah. Lalu lah. Ambo baca gini ya. Cuci jalan. Ini nampak jam boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Calik lelok ibu ya bapak. Nah, ini nampak je lah. Sebab ambo nak ada maniak melang dari ibu dah. Kalau maniak hilang dari ibu, ya dah. Maniak awak kalau ibu ku musuh sallallahu ya dibaca, diijabah oleh Allah, maka nak nampak di ibu je bapak ambo sallallahu. Kunci kan cie-nya diijabah oleh Allah. Itu cie kuncinya. Jadi oleh sebab itu ibu apa-apa ikut doa awak. Dua doa awak ibu. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru Allahumma ja'alna min baini aydihim. Nabi dibacanya itu diambil pasir dari Nabi di gaduan. Lah, dah nampak Nabi tu lah. Lalu Nabi di tengah-tengah orang kafir itu Nabi lewat. Kecik ibunya yang Nabi lewat. Dak. Lalu pak biasa jalan ni ya. Dicaliak di kafir Quraisy. Nabi lalu dalam lah. Dicaliak pengawal masih ketatnya sallallahu alaihi wasallam. Lu nado lapih lah. Kalau dulu mengganggang sallallahu alaihi. Aman dia baru lah. Jadi rupanya pagi hari dicaliak mana ke dalamnya. Rupanya lalu dong adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dan Nabi lapai. Nabi keluar dalam keadaan selamat. Beritulah ibu. Kapayuk dari rumah macam itu dah bahalu dah. Mana tahu biko asrama jalan ada pencopet. Kini ku kan banyak macam ibu. Ada sewai kan namanya, ada gayung kan namanya, ada macam-macam lah. Pokoknya nak kaitan jual tu bilau banyak macam ibu. Bacalah berselindung kepada Allah. Siapa awak andalan lain. Doa awak andalan nak bisa ada. Tapi awak baca doa meminta kepada Allah, Allah ijabah doa awak tadi didengar oleh Allah. Insya-Allah selamat awak pulang pagi. Itu ibu. Insya-Allah selamat. Jadi mungkin itulah sebagai ibadah dia diambo dan kita sama-sama sebagai
menghidupkan malam tahun baru Hijriah, tak lain dan tak bukan kita tarik suatu kesimpulannya adalah mari kita sama-sama hijrah, ambo dan kita sama-sama. Mari sama-sama malam ini kita berniat, bertekad di dalam kalbu yang paling dalam bahwa hari ini saya berniat dan bertekad untuk hijrah dari sifat-sifat yang buruk kepada sifat-sifat yang baik. Dari yang biasanya suka dengan bergunjing, sekarang tidak lagi. Yang biasanya suka dengan barang subhat, sekarang tidak lagi. Pokoknya seluruh barang-barang yang akan mengurangkan iman awak di mata Allah, kita tinggalkan seluruhnya. Sepakat ibu-ibu? Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi dari yang cukup sedemikian, kepada Allah meminta ampun dan kepada kita sama-sama meminta maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.